Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang. Maluhod po ang gabos asin magpamibikan oratio imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaaban, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayon na Ama, dahi ka masasabotan ni si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dahi pwedeng mag-ako sa iman si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang likan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makuhaan nga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man na ang lambang sa to magpuon ng gad asin dayopot na maglakaw. Sa dalan ni tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunya, Domingo de Ramos, dapit sa pasyon kan kagurangnan. Sa aldaw na ini, ang simbahan nagurumdom kan paglaog ni Kristong kagurangnan sa Jerusalem sa pagpuon kan sa iyang misteryo Pascual. Kaya ang pagrumdom kaining paglaog kan kagurangnan, ginigibo sa gabos na misa, lalo na sa paagi ni prosesyon o solemning paglaog bago kan misa prinsipal, asin sa paagi nin simpleng paglaog bago kan ibang misa. Ang solemning paglaog, alagad bako ang prosesyon, maulit bago kan ibang misa na kinaugali ang
Celebraron na may dakol na tawo. Mas magahay na kun dahil magigibon prosesyon asin solemning paglaog. Igwang banal na selebrasyon kan tataramon. Kan Diyos dapit sa paglaog kan Mesiyas asin sa pasyon kan kagurangnan. Sa pagkahapon ni Sabado o Domingo sa mas angay na panahon. Matindog po ang gabos. Pakikaputan po ang mga palaspas. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Namumutan kong mga tugang, puon sa kapinuunan kan Kwaresma, sagkod ngunyan, inandamtaan sa tong mga puso sa pagpenitensya, asin mga gibong herak. Ngunyan na aldaw, nagkakatiripon kita, tanganing kaibaan bilog na simbahan, magharubay kan misteryo paskwal kan sa tong kagurangnan. Buot sabihon, an sa iyang pasyon, asin pagkabuhay liwat, na sa pag-utob kaini, naglaog siya sa iyang siyudad kan Jerusalem. Kaya may kaligtasan, makasunod kita sa kagurangnan tanganing huli sa grasya, kitang ginibong mga kaayon kan bunga kan krus, makahiras sa iyang pagkabuhay liwat asin buhay. Bindisyonan ta ang mga langkoy. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, pakapabanala kan sa imong bendisyon ining mga langkoy. Tanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw ki Kristong Hade, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Awiton tapo giraray an Hosana. Sangaran kan
Ibaba po ang mga palaspas, mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an samong paraligtas, asin magpaasan kan krus. Kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood, kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, an enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh, maski na nga ni nasasambit ini sa kapyastanin pagbunyog kan sa tong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoonin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hade kay tong panahon, o an Mesiyas na maabot, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurang ng Diyos nagtaos ako nin sa disipulong dila. Tanganing magtagal ang paghingowang maghatod nin tataramon sa pagal-pagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga tanganing magdangog siring sa sarang disipulo. Ang kagurang ng Diyos binuksan ang sakong talinga, asin dai ako nagtumang ni magsibog. Ang sakong likod itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon daiko tinahuban sa insulto asin lutab. Ang kagurang ng Diyos tatabangan niya ako, kaya day ako napahamak. Kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon, asin aram ko na day ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakahihiling sako, naghuhulog-hulog sako. Tinitiwi ang ngimot, kinukuyong-kuyong ang payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya, siya agawon niya. Kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupon nin mga maraot, naglikos sako. Linabot ninda sakong mga kamot saka mga bitis. Mabibilang ko ang mga gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako asin minamanmanan. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Binanga-banga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asin ang sakong bado sinugalan. Alagad ika, kagurangnan, day ako maarayo, o kusog ko. Paghumare sa pagtabang sako. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tao kan katiriponan, o umaunta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya, o gabos sa pagkaarakian ni Jacob. Magpamuraway sa iya. Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan na dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niyaan sa tong kasumbikalan, siring man ipinagurukyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawayaon sa porma nin pagka-Diyos, dai siya napahona na makapantay ang Diyos, nasa salom. Kundi nagpakadai sa sadiri, inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao. Asin saan nyo, sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri,
nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan. Kagadanan sa krus, kaya orog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinara sa iya ang ngaran na labis sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus ang gabos na tuhod magluhod. Ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarong kandaga, asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Hesu Kristo sa kamurawaya kan Diyos Ama. Tatarang Asya ng Diyos, asin tinawa ng ngaran, na orog sa gabos na ngaran. Pasyon ni Jesucristong kagurangnan, susug kisan Mateo. Dangan naglakawan sa 12, ang inaapod na Judas Iscariote, pasiring sa mga puon na padi, asin nagsabi, ano ang buot nindong itaos ako kung ipaubaya ko siya sa Indo. nagkasundo sinda na bayadan siya ng pulong pidasong plata, puon kaito naghanap siya ng pagkakataon na ipasuluib si Jesus. Enot na aldaw kan piyesta kat tinapay na daing levadura, nagdulok ang mga disipulos kay Jesus sa pagsabi, Sa inmo buot na ianda mi ika para magkakankan Pasko. nagsabi siya, Magduman kamo sa siyudad, sa tawong idto asin sabihan nindo siya, an maestro nagsasabi, an panahon ko haranina, sa indo ako maselebrar kan Paskwa, kaiba kan sakong mga disipulo. ginibo kan mga disipulos ang ipinagbuot sa inda ni Jesus asin inandam ang Pasko. Pag sinarong, nakahandig siya kaiba kan 12, mantang sinda nagkakakan, nagsabi siya, Amen, nagsasabi ako sa indo, an saro sa indo, mapasaluib sa kuya. namundo nin makuri, nagpuon sinda pagsabi lambang saro sa iya. Ako kaya kagurangnan? Nagsimbag siya, An nakikisawsaw sako sa mangko, iyan an mapasaluib sako. An aki kan tawo naglalakaw, susog sa sinurat dapit sa iya, alagad sa tawong iyan, napasaluib sa aki kan tawo, marahay kuta sa iya kunda inanamundag ang tawong iyan. nagsimbag si Judas na iyo na nga niya ang pasaluib sa iya. Ako kaya, Rabi? Ang sabi sa iya, Ika an nagtaram. mantang sinda nagkakakan, nagkua si Jesus nin tinapay asin nagbendisyon, binaak asin pagtao sa mga disipulos na nagsabi, Ako kakana, ini ang sakong hawak. dangan kinuha ang kalis asin nagpasalamat, itinao sa inda na ang sabi, Mag-inom kamo gabus digdi, ini ang sakong dugo kantipan na pinapabulos para sa dakul, para sa kapatawadan kan mga kasalan. Nagsasabi ako sa indo, puon ngunyan da ina ako mainom ka ining bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, nakaiba nindo ining bago iniinomon ko sa kahadean kan sakong ama. pakaawit nin himno, nagluwasin da pabukid kan mga olivo, dangan ang sabi sa inda ni Jesus, Gabus kamo mapapadungkal, huli sako sa bangging ini. Tanasusurat, hahampakon ko an pastor, asin magkakawararak ang mga karnero kan aripumpon. Alagad, pakatapos bangonon, mainot ako sa indo sa Galilea. nagsimbag sa iya si Pedro. Kung ang gabos mapapadungkal huli sa imo, ako dai lamang mapapadungkal. Nagsabi sa iya si Jesus, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan nabanggi, bago magturaok an manok, makatulo mo na akong nininigaran. ang sabi sa iya ni Pedro, Ipagkaipo pang kaiba mo akong magadan, daita ka lamang ninigaran. siring man ang sabi kan gabos na disipulos, dangan nakaabot si Jesus kay iba ninda sa takulod, na inaapod Hetsemani, asin nagsabi sa mga disipulos, Magtukaw kamo digdi, sagkod na yaon pa ako duman na nagpapamibi. iniba niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo, asin nagpuon siya na mundo sa kamahurasa, dangan ang sabi sa inda, Mamundo ang sakong kalag sagkod sa kagadanan. Magpawalat kamo digdi asin magpuka kaiba ko.
Sa oro enotan, nagdapa siya sa pagpamibi asin pagsabi. Ama ko, kun pwede, lihisan ako kan kalis na ini. Alagad bako susog sa buot ko, kundi susog sa buot mo. Nagduman siya sa mga disipulos asin naabtan sinda na nagtuturog. Ang sabi kay Pedro, Dai pala nindo kayang magbantay sa rong oras na kaiba ko. Magpuka kamo asin magpamibi. Tanganing dai kamo mapasubo sa sugot. An espiritu andam, alagad an laman, maluya. Giraray, ikaduwang beses, naghali siya asin nagpamibi. Ama ko, kun dai pwede na ini maglihis, kundi inumon ko, mangyari an buot mo. Nagbalik siya giraray asin naabtan sindang na nagtuturog. Na taan sa indang mga mata na magagabat, binayaan sinda giraray. Naghali siya asin nagpamibi, ikatulong beses, parehong tataramon an inuulit. Dangan nagpasiring siya sa mga disipulos asin nagsabi sa inda. Magtururog kamo asin magpahingalo. Uya, haranina an oras, asin an aki kan tawo ipapaubaya sa mga kamot kan mga parakasala. Bangon, lakaw kita. Uya, haranina an pasaluib sako. Nagtataram pa siya, uya, uminabot si Judas, saro kan 12, asin kay iba niya dakol na katawuhan, dara mga espada, asin mga badas, hali sa mga puon na padi, saka mga gurang kan banwaan, at pasaluib nagtao sa indanin tanda, na ansabi, Anhadukan ko, iyo iyan, dako pa. asin tulos pagdulok kay Jesus, nagsabi, Tara, Rabi. asin huminadok na gayo sa iya, si Jesus nagsabi sa iya, Katuod, kaya kapalan yaon. Dangan nagdaguso sinda, kinaptan si Jesus asin dinakop, saro sa kairiban ni Jesus, iginawgaw ang kamot, hinugkot ang sa iyang espada, tinigbas ang surugoon kan poon na padi, asin pinalungan kan talinga, dangan ang sabi sa iya ni Jesus. Balikan an espada mo sa sarungan. Taan gabus na naggagamit nin espada, sa espada magagadan. O sa paghuna mo, dai makakaapod sa sakong ama na padarahan ako ngunyan nin labi sa 12 hukbo nin angheles. Paano ngunyan mauutob ang kasuratan na kaipuhan mangyari ang siring. Kan oras na ito, nagsabi si Jesus sa mga katawuhan, Siring sa padagsang sarong parahabon, nagluwas kamo, dara mga espada asin badas sa pagdakop sako. Arual daw sa templo, nagtutukaw ako, nagtutukdo, asin da inindo ako dinakop. Alagad inigabos nangyari. Tanganing mautob ang kasuratan kan propeta. Dangan ang mga disipulos, binayaan siya, nagdulag, dinara si Jesus kan mga nagdakop sa iya ki Caiphas, napoon na padi, kung sa'y natipon ang mga iskribasin ang mga gurang, si Pedro nagsusunod sa iya sa harayo, sagkod sa looban kan poon na padi, nagdagos sa laog asin tuminukaw kaiba kan mga surugoon, sa paghiling kan mangyayari, ang mga poon na padi asin bilog na Sanhedrin naghahanap nin putik na saksi laban kay Jesus, tangani siyang ipagadan. Alagad mayo sindang nakua, dawa na nga ni dakol ang nagdulok na saksing putik, sa huri may nagdulok na duwa na suminabi. Ini nagsabi, magagaba ko ang santuaryo kan Diyos, asin sa tulong aldaw ikakatugdok. Nagtindog ang poon na padi asin nagsabi sa iya, Mayo kang isisimbag, ano ang isinasaksi ka inilaban sa imo. alagad si Jesus mayo sa nanggirong, ang poon na padi nagsabi sa iya, Ipinapasumpa ta ka sa atubang kang Diyos na buhay. Isabi mo sa mo kung ika ang Kristo, an aki kan Diyos. ang sabi sa iya ni Jesus, Ika ang nagtaram, asinta nagsasabi ako sa indo, puon ngunyan, mahihiling nindo an aki kan tawo, nagtutukaw sa tuo kan makakamhan, asin nagdidigdi sa ibabaw kan panganuron kan langit. dangan ginisikan poon na padi ang sa iyang gubing, mantang nagsasabi, Naglanghad, ano pang saksian kay puhan, hiling nga. Ngunyan, nadangog nindo, an paglanghad, ano ang paghuna nindo. nagsimbag sinda, Sukat siyang gadanon. dangan linutaban siya sa lalawgon asin hinampak, sa sinampaling kan iba mantang nagsasabi,
Hulaan mo para sa mo, Kristo, si Isay ang naghampak sa imo. Si Pedro nagtutukaw sa luwas, sa looban, nagdulok sa iya ang sarong oripo na babae, na ansabi. Ikaman kay iba ni Jesus na Galileo. Alagad nagnegar siya sa atubang kadgabos na ansabi. Dai ko aram kung ano ang sinasabi mo. Pagluwas patrangkahan, nahiling siya ni sarauman na surugo na babae, ansabi kaini sa mga yaon duman. Ang tawong iyan kay iba si Jesus na Nazareno. Giraray, nagnegar siya na may pagsumpa. Dai kumidbid ang tawong iyan. Dai naghaloy, nagdulok ang mga nakatindog asin nagsabi kay Pedro. Totoo, ikaman saro sa inda, napatian sa imong pagtaram nagpapamidbid sa imo. Dama nagpuon siya pagraway asin pagsumpa, Dai kumidbid ang tawong iyan. asin tulos may sulog na tumina no raok. Naramduman ni Pedro ang tataramon ni Jesus. Bago ang sulog magturaok, makatulo mo akong ninegaran. Paghali paluwas, mapait siyang nagtangis. Pagkaagang amay, nagpulong ang gabos na poon na padi, asin ang mga gurang kan banwaan laban kay Jesus, tanganing siya ipagadan. Ginapos siya ninda, dinara asin ipinaubaya, kay Pilato na gobernador. Dangan si Judas, naiyo ang nagpasuluib sa iya. Pagkahiling na si kay Pilato ki Jesus, kinondenar, nagbason, ibinalik ang tulong-pulong pidasong plata sa pagpuon na padi asin mga gurang ta nagsabi. Nagkasala ako sa pagpasaluib nin inosenteng dugo. Alagan nagsabi sinda, Ano ang labot mi? Bahala ka. itinapok ang mga pirak na sa sanktuaryo. Nagliklik siya asin pagkaharayo, nagbitay ang mga puon na padi, kinuha ang kwarta, nagsabi. Pinapangalag Ang pagsaray kaini sa kabanyaman, hulita kabayadan ini ni dugo. Pakapagpahatol sa ninda, ibinakal ito kan lantad kan parakuron na paglulubunganin mga dayuhan. Dahil kaini inaapod ang lantad na ito, lantad ni dugo. Sagkod ngunyan, dangan na utob ang ipinataram kay Propeta Jeremias na ansabi, inako ninda ang tulong-pulong pirak, ang halaga kan pinahalagahan na ipinahalaga kan mga aki nin Israel, asin ibinakal ninda idto kan lantad kan parakoron, susog sa buot, pagbuot sako kan kagurangnan. Pinatindog si Jesus sa atubang kan gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika ang hadi kan mga Hudiyo. Si Jesus nagsimbag Ika ang nagsabi. sa mga sahot laban sa iya kan mga puon na padi asin mga gurang, mayo lamang siyang inisimbag. Dangan ang sabi sa iya ni Pilato, Daimo nadadangog kung guraano kadakol ang isinasaksi kay ninda laban sa imo. dai siya nagsimbag sa iya, nidapit sa saruman lamang na punto sa makuring pagngalas kan gobernador, lambang piyesta kan kinakaugalian kan gobernador magbuta sa katawuan nin sarong bilanggo na buot ninda, dangan igwasin danin bantog na maraot na bilanggo na inaapod Barabas. Kaya pagkatiray po ninda, nagsabi sa inda si Pilato. Si Isay ang buot nindong butasan ko sa indo. Si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo. Aram niya baya na huli sa pagkauri siya ipinaubaya. Mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iyang agom na ansabi. Hari ka sa suripot na iyan. Ta makuring nagtio sa kungunyan sa pangiturugan huli sa iya. Ugaring, hinurot kan mga puon na padi asin ang mga gurangan mga katawuhan na hagadon si Barabas asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa inda ang gobernador. Si Isay sa duwa ang buot nindong butasan ko sa indo. Sinda nagsabi. Si Barabas! Ang sabi sa inda ni Pilato. Ano ngon yan ang gigibuhon ko kay Kristo na inaapod
Si Jesus na inaapod na Kristo. Ang sabi kan gabos, Ipako sa krus. nagsabi siya, Anong maraot ang ginibo niya? alagad biyo lugod na nagkukurahaw sinda sa iya. Ipako sa krus. Si Pilato, pagkahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa o gagawin nin kagribukan, nagkuanin tubig asin, naghanaw kan mga kamot sa atubang kan katawuan, sa pagsabi, Inosente ako sa dugong ini. Bahala kamo. nagsimbag ang bilog na banwaan, Mapasamuya sa iyang dugo asin mapasamuya ang mga aki. dangan niya binutasan sa indal si Barabas, alagad si Jesus, pahampaka, ipinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan dinagra si Jesus kan mga soldados kan gobernador sa pretorio, asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon, hinubaan, kinapahan siya nin Bermejo, asin pakasalapid nin koronang tonok, ibinugtak ini sa iyang payo, sarong bagakay, sa tuon niyang kamot, dangan nagluhod sinda sa atubang niya, asin nagkalwag na ansabi, Mabuhay, hadi kan mga Hudyo. Pakakalwagi sa iya, nagkuasin danin bagakay, asin ipinakol-pakol sa iyang payo. Pakaraw-rawi, hinalean siya kan dapa, kang kapa, sinulutan kan sa iyang gubing, asin ilinuwas, tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sinda ni sarong taga Sirin, na angaran Simon. Pinirit ninda inin napasanon ang krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod Golgota, buot sabihon, lugar nin bungo, pinainom siya ninda nin arak na may halong abto. Alagad pagnamit, nagsayuma siyang mag-inom, pakapakua sa iya sa krus. Binaranga-banga ninda sa iyang mga gubing sa paagi ni Gripa. Dangan, nakatukaw nagbarantay sinda sa iya duman, ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo ang isinurat na sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, ang hade kan mga Hudiyo, dangan ipinako sa krus, kaiba niya duwang tulisan, sagaw sa too asin sagaw sa wala, ang mga nag-aagi naglalanghad sa iya, nagkukuronyog kuyong asin nagsasabi, Ika na iyo ang magabakan santuaryo asin sa tulong aldaw mapatindog. Ligtasanan sa diri mo, kun aki ka kan Diyos, asin maghilig ka hali sa krus. Siring man, ang mga puon na padi nagkakalwag kay bakan mga eskriba asin mga gurang na nagsasabi, An iba ililigtas, an sa diri dai kinakaligtas. Hadi siya nin Israel. Maghilig siya ngunyan hali sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos. Agawon niya ngunyan kun siya buot niya. Tanagsabi, Aki ako kan Diyos. siring man ang mga tulisan na ipinako sa krus kay iba niya, tinutuya-tuya siya, puon udto, nagdiklom sa bilog na daga, sagkod alas 3. Mga alas 3, nagkurahaw si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Igwa sa mga nakatindog duman, pagkadangog, nagsasarabi. Si Elias inaapod niya. Tulos nagdalaga ng saraw sa inda, kuminuanin espongha na tinumtom sa maalsom na arak, itinukon sa sarong bagakay na ipapainom sa iya, alagad nagsarabi ang iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Si Jesus kuminurahaw diragay nin makusog asin ipinaubaya ang Espiritu, maluhod sa halipot na panahon. Matindog po. Uya, ang kortina kan sanktuaryo, nagisipon sa itaas, sagkod sa ibaba, naduwa ang daga, naglinog,
ang mga gapo nagbaraak, ang mga lulob ng nabuksan, asin dakol na hawak ang mga banal na napaturog, nagbangon, pagluwas hali sa lulob ng pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol, ang centurion, asin ang kaiba niyang nagbabantay kay Jesus, kan mahiling ang linog, asin ang gabos na nangyari, natakot nin makuri na ang sabi, Totoo, aki ini kan Diyos. igwa duman dakol na babae na nagtatanaw sa harayo. Itong mga nagsunod kay Jesus poon sa Galilea, asin naglilingkod sa iya. Kay iba ninda si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Santiago, saka Jose, asin an ina kan mga aki ni Zebedeo. Pag sinarom, uminabot ang sarang tawong mayaman na taga Arimatea, na ang ngaran Jose, na nagiman, disipulo ni Jesus. Nagdulok ini ki Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus. Danga nagbuot si Pilato na itao. Si Jose kinua ang hawak, pinatos ini nin malinig na lino, asin ihitunad tad sa bagong lulob ng na tinuki sa gapo, asin pinaligidan nin dakulang gapo ang laogan kan lalob na siya naghali. Yaon duman si Maria Magdalena, asin ang sagraman na Maria, nagtutukaw sa tungod kan lulob ng sunod na aldaw, pakatapos kan aldaw nin pag-andam, nagtipon ang mga puon na padi, asin ang mga Fariseyo kay Pilato, sa pagsabi, Kagurangnan, nagirumduman minaan impostor na ito nagsabi kan buhay pa. Pakatapos nin tulong aldaw, mabangon ako. Kaya ipagbuot mo na pasigurohon ang lulubngan. Sagkod ikatulong aldaw, tatibaad mag-abot ang sa iyang mga disipulos, habunon siya asin magsabi sinda sa banwaan. Nagbangon siya hali sa mga gadan. Asin ining huring ipagdaya, magiging orog, karaot kisa enot. nagsabi sa inda si Pilato, Igwa ka mo nin bantay, magduman ka mo, pasiguro susog sa naaaraman nindo. naglakaw sinda asin pinasiguro, ang lulubngan, tinandaan ninda po asin binantayan, Marhay na bareta kan kagurangnan. pag umaw sa imo, Kristo. Kamusta po ang mga bitis? Salamat po sa pasensya po nindo. Duwang aldaw lang ngunya na Semana Santa kitang maarog kaini. Ngunya na Domingo saka sa maabot na Biyernes Santo. Mahalaga ini, lalo ng kaibataan mga aki. Magayon na sindaan, nagsasabuhay, nagtataong boses, kaining binasata. Ang tugon po kan liturgy ngunya na aldaw, dahil na daang magsermonin halabaan padi. Nakasurat digdi, magtaonin halipot na sermon. Masunod po ako. Kaya, sarusa ng punto, ang tuyo tapo ngunya na Semana Santa, magsunod ki Jesus. Paano po magsunod ki Jesus? Tama na bang nagdara ako nin palaspas? Father, is it enough that I brought palm branches and I can say I have followed Jesus? Tama na ba na present ako araw-aldaw ngunya na Holy Week sa gabos na church celebrations? Father, tama na ba na magprosesyon ako, mag-atindir nin pabasa, kan pasyon, magbisita iglesia? Is that enough? Ang simbag, magayon po yan, pero puon pa sa naiyan. The liturgy ought to prepare us. Ang tunay na nag-iiba ki Jesus, isinasabuhay ang buhay ni Jesus. Anong buhay niya? Ang buhay niya, kenosis. Pakiulit po ang tataramon, kenosis. Hali po yan sa Greek, buot sabihon, self-emptying, pag-ubos kan sa diri, sa pagtao, sa paglingkod, sa pagsakripisyo. Aram kan mga magurang kung anong buot kong sabihon, ang buhay kan magurang, aroal daw na kenosis.
Garo kandilang nauubos. Nagtatao kan sa diri para sa aki. Minsan dai nababakalan an sa diri, okay lang. Basta an aki ko, mabakalan ko. Dai balikon an kakanon ko, dikit sana. Basta an aki ko, dakul an kakakanon. Kenosis. Kaya homework. Pag uli po, pakidaraan mga palaspas sa harong, dai ipagtapok an palaspas. Binindisyonan tapo yan. Sain ikakaag? Ibugtak sa pintuan, ikaag sa altar sa harong, o kaya itaid sa mga imahen kan santo sa harong. Tanganing ano? Reminder. Pagirumdum, kada bes na mahiling mo an palaspas na iyan, pagirumdum na si Jesus nagsakripisyo kan buhay, pero dai matapos duman. Pagirumdum na ikaman, makanood magsakripisyo. Arog ka ini an buhay kan namumuot, andam magsakripisyo para sa namumuotan. Malakaw kita kaiba ni Kristo ngunya na Semana Santa, tukduan niya lugod kita nin pagkamuot nin kenosis, nagtatao kan sa diri. Tindog po kita, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan ka panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, halay duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Tiripunon taan sa tung pangangaipo bilang sarong komunidad, sabihon ta, kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan, para sa mga naglilingkod sa simbahan na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog, kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato, gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan, nin paglingkod asin pagsamuyuma sa sadiri. Tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay na syudad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kunsain ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawagan nin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadago sa iyang dalan nin pagtios, na siya sanang sagro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sindakan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga maing pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon ning grasya para sa to asin makadara sa to na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Kagurangnan, tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Yan uli lamang
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako un malugod ngan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkahirak mo, maginharanisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkahirak na sa mong linalauman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga tawong masumbikal. Han sa iyang kagadanan nagpara kan sa mong mga karatan. Asinan pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo nin kaligtasan. Kaya, kaibaan gabos na mga anghel, nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nag-aawit. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuas yan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Girumduma an sa imong surugoon na si Mercy. Na inapod mo sa imo, halis sa kinakban na ini, itugot mo na ang katubo sa pag-arog sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa bayantaan sa tuyang mga aki, awiton taan pamibi na tinukdo kan kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan moogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo, na ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kamu
Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon din sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukdoy kami maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay itong ngunyan asin sagkod paman. Patalubuha kami sa pagtubod. Papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, Pamibi mo kami, San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi. Tanganing kami, ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki. Gibuhon mong makaabot sa samong minamaot, huli kan sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa mga pagirumdum. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 39,779 pesos asin 20 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 2,449 pesos asin 20 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,068 pesos asin 20 centavos para po ini sa Tada Sunday. Sa aga, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos o Palm Sunday. Magkakaigwa nin pagbendisyon. Ano po? Sa Abril 1, Miyerkules Santo, magkakaigwa po nin Lenten Recollection as in confession pagkatapos nin alas 5:30 sa hapon na misa. Iniimbitaran po kamo na mag-atendir. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Marso, hali sa tada canisters, igwang total na 1,259 pesos as in 50 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuhaon sa opisina. Ang kanister tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Abril. Mawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. 5 anonymous 500, 2 anonymous 300, NB Star 500, Kathleen Joy Perez and Jade Agarin 500. Diyos mabalos po. Matibayon na pong magkantaan sa tuyang mga aki. Ano po? Day po lugod malingawan kung sisay an inot na nagtukdo sa indang mag-awit. Si Tita Mercy. An saro po sa mga harigi kan children's ministry. Buot mi pong ibareta sa Indo na ang nagtutukdo sa mga aki na si Tita Mercy, binawian na po nin buhay kan nakaaging Webes. Siya po ang nagtyaga, puon kan nagpuon ining children's ministry, magtukdo sa mga aki. Kaya may kamunduan na ini ang primerong Domingo na malingkod sinda na mayo naan sa indang Tita Mercy. Rumdumunta po siya sa satuyang mga pamibi, asin lugod padagustang suportahan ang children's ministry na sa iya man pinagtuunan nin kusog asin buhay. Mapagirumdum po kami na ining mga aldaw kan simanang ini are the highest, most important days of the Catholic liturgy. Pwede pong magpahingalo, pwede man magbakasyon, pero kung bakasyon lang, sayang man po kan tinatao kan mga aldaw na ini. Pwede man pong magtaonin espasyo para sa mahal na Diyos, dawa nagpapahingalo. Imbitado po kamo sa maabot na mga aktibidad, yaon duman sa luwas ang tarpaulin, yaon duman ang schedule, yaon man po ini sa Facebook page kan sa tuyang parokya,
Pero urog na mahalaga, iniimbitaran po kamo sa Sabadong Banggi. Alas 8, iyo po ang Paschal Vigil. This is the highest, most important liturgy in the entire calendar. Magdigdi po, nakabadong puti, may darang kandila. Kung dai po available sa Sabadong Banggi, pwede man sa Domingo. Ang schedule ta, siring kan usual Sunday, except Mayo pong 6:30. Instead, igwang alas 5 sa lubong, dangan alas 5:30 misa. Ang kasunod po kayan, warang 6:30, kundi 8 o'clock. And the rest is as usual. Igwa pong 1:45 na misa na iyong inatindiran po ni Dungunyan. Maputi kita dahil mabago kita kan sa tong pangako sa bunyag. Kan binunyagan kita, nakaputi. Magdaraman po nin kandila. Pakiimbitaran po ang bilog na pamilya, taan Easter Sunday, ang pinakamahalagang misa sa bilog na taon. Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pagsunod ki Kristo. Salamat sa Diyos.